앞에 파란 건물이 네. 초등학교, 옆에가 우리 그 관공서, 그 다음에 요게 우리 성당인데 지금 공사 시작했죠? 페인트칠하기 시작합니다. 아. 우리 성당 이제 9월달에 축제잖아요. 네. 9월 14일에 네. 축제 앞두고 이제 저 페인트칠하는 사실은 뭐 사연이 많은데 나중에 또 차근차근 말씀드리겠습니다. 선생님 죄송한데 바람 불어서 여기 한 번만 알겠습니다. 잡아주시겠어요? 여기가 꽤 넓구나. 여기가 뭐 와. 찾아가지고요. 이거 마당 있습니다. 네. 마당이 넓으니까 이제 양을 키워서 그러게요. 양 키울 수 있겠네요. 양 키우고 여기가 이제 제가 쓰는 사제관. 여기가 이제 우리 성당 흙으로 지어져 있죠. 여기 이제 구멍이 많이 뚫려 있는데 그러게요. 저 딱따구리 같은 게 집을 짓고 사는 거예요. 네, 사실은 이제 새들이. 이게 사실은 딱따구리한테는 더할 나위 없이 좋은 공간이겠죠. 그쵸. 근데 저는 조금 이제 저도 이제 새총으로 좀 짓기 전에 위협 사격을 좀 제가 하고요. 여기는 우리 마을 회관 같은데 이제 사람들 쓰는 거고요. 여기가 이제 본당 역사가 100년 좀 넘었는데 제 전임 신부님이 1대 신부님이고 제가 2대입니다. 아 그래요? 네, 그러니까 여기는 마을 사람들이 옛날에 이 공간을 썼던 거예요. 그래서 사실은 처음에 전임 신부님이 왔을 때 마을 사람들이 좋아하지 않았죠. 왜냐하면 이 공간을 이제 그렇구나. 본당에 해야 되는 거니까. 그래서 어쨌든 뭐 여기 있고요. 그러니까 본당 역사는 길지만 이제 신부가 같이 산 적은 이제 길지 않은 역사가 되는 겁니다. 그럼 이제 밥 먹기 전에 할 일을 좀 네, 마저 저희 할 일을 좀. 마저 장작. 할까요? 장작 네. 300kg 마우스. 네. 저희 한번 장작을 한번 볼까요? 여기 오늘 내릴 장작들입니다. 약 300kg 가량 되고요. 짜잔 장갑. 이제 일을 한번 시작하도록 하겠습니다. 아주 설레는군요. 바모노스. 때렸나? 하나씩 드세요. 물 한 잔씩. 저기 구운 계란도 있으니까 계란도 하나씩 드세요. 아침이라서 저는 아침 간단히 먹었어요. 물 더 있어요? 더 드시면 더 드세요. 물 많이 드세요. 이제 어디 가죠, 우리? 지금 공소 아닌 공소로 간다는데. 공소 9시 9시 인사하러 갑니다. 학교를 보통 콜레이오는 초등학교 뿌리마리아를 얘기하고 세컨다리아 네, 이 뿌리마리아, 다음에 이제 세컨다리아. 유니베르시타. 네. 여기 애들은 대부분 쿠스코 국립대 문싹이라고 거길 가는 게 이제 꿈이고 여기 이제 운동장 같은 거. 문싹이 꿈이에요 여기는. 그러니까 이제 학비가 많이 안 드니까 가는 게 이제. 네, 여기 지금 미사 하는 공동체에 도착했습니다. 저희 뭐 공소가 아니라 어떤 게 공동체 미사라고 하는데 좀 이렇게. 마을 축제래요. 기념일이래요. Buenos días, hermanos, hermanas. Alianchu, ¿cómo están? ¿Bien? Ellos son seminaristas. Va a ser padre futuro. Falta poquito nada más. Muy jovencitos, ¿sí? Están con San Pablo,
San Pablo, aquí cerca de Sicuani, un sacerdote de Corea trabaja, párroco de San Pablo y San Pedro. Están con él. Sí, experiencia de aquí para experiencia. Por eso ahora están aquí para asistir a misa juntos con ustedes. Aplauso por favor para ellos. Gracias. Gracias. Ok, nos ponemos de pie por favor. Sunchis, Takisunchis, no canchis iglesia. No canchis iglesia, ya payachis canchis. No canchis iglesia, ya payachis canchis. Juntos, Dios Yayak, Churik, Espíritu Santo, Sutipi, Inata Kachun. Taitanchis, Cancunawan Kachun. Sol fuerte, sí, está bien, con sombrero, está bien, está bien. Todo con sombrero, está bien. Pueden usar sombrero, está bien, está bien. Sí. Sol fuerte, está bien. Ok. Hoy día aniversario de Vista Alegre aquí. Sí, felicidades. Y también primero agradecemos a Dios. Primero durante la misa. Y también pedimos por difuntos. Todo tenemos que recordar a Dios. Significa siempre, ¿sí? Hermanos, hermanas. Otra vez felicidades. Y muy importante cosa, tenemos que recordar a Dios. Tenemos que agradecer a Dios siempre. Es muy importante. ¿Ok? Otra cosa. Hay dos jóvenes de seminaristas de Corea que están aquí para experiencia de Perú y también para experiencia de Sierra aquí. ¿Ustedes cuántos hijos tienen? ¿Tienen bastante, sí o no? ¿Sí? ¿Tus hijos, alguien quiere ser padres? ¿No? ¿Por qué estoy aquí? Soy extranjero, ¿sí? ¿Por qué estoy aquí? Porque quiere servir a Dios. Así es también bien, pero no hay sacerdotes peruanos. Por eso estoy aquí también, ¿sí? Para trabajar de Dios. Pero sí, aquí hay bastante padres de peruanos. Yo no necesito estoy aquí. Yo no necesito estar aquí. Pero no hay muchos sacerdotes de Perú, ¿sí? ¿Cuántos hijos tienen? Sí. 7, 8. Sí. Ustedes tienen que ofrecer a Dios también, ¿sí? Para ser padres. Ellos van a trabajar a otro país también, pero el más importante es, aquí necesitamos sacerdote de peruano también, ¿sí? Es más fácil, su idioma quechua, más fácil para comunicar, para celebrar la misa, todo más fácil, ¿sí? Por eso oremos juntos también, para ocasión de aquí en Perú también. Me llamo Daniel y tengo 24 años. y yo 세 달 동안 있다가 뭐죠? Voy a quedarse 3 meses aquí. sí, voy a quedarse 3 meses aquí y Voy a salir, quedarme. salir en agosto, 1 de agosto. 아고스토가 8월인가요? 네네네. 1 de octubre. sí, 1 de octubre salir, Chile, Argentina, sí, también. Y nos vemos 몇 년 뒤? no sé todavía, pero nos vemos. Gracias. Gracias. Buenos días. Buenos días. Me llamo Myron en español. Sí. Y Corea, y nombre de Corea, es Sang-uk. Sang-uk. Sí, sí, sí. Mucho gusto. Gracias. Ok. Casi 3 meses van a estar aquí, ¿sí?
después van a viajar y van a regresar a Corea, estudiar poco más. Después de, sí, ustedes pueden rezar bien, ellos van a regresar para trabajar aquí. Pero si ustedes no rezan, no asisten a la misa, ellos no pueden regresar aquí. Por favor, recen por favor, ¿sí? Muchísimas gracias a ustedes. Otra vez felicidades, aniversario de Vista Alegría y también nos vemos pronto. Gracias. Sayerisun. Gracias. Sayerisunchi. La comunión en tu sacramento nos salve, Señor, y nos afiance en la luz de tu verdad. Por Jesucristo nuestro Señor. Amén. Taitanchis kankunawan kachun. Yapa atipak Dios yayak. Churik. Espíritu Santo. Saminchaini no kanchisman uraikamuchun. Hinata kachun. Dios pa kusikuininwan. Bendicioninwan pas yapanchis puririsun. Apunchis Diosman gracias ta pospanchis. Día más o menos. Señor Gabriel, gracias. ¿Usted van a ir abajo? Sí, primero 4 lagunas. Después. Después de San Pablo o Cumbapata más o menos. Yo pensé que iban a volver aquí. ¿A qué hue? Ajá, pensé. Truchita bien. Truchita. Taxi. Sí, sí, para nos. Llevas. Sí, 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 sí. Ya, pues. Gracias. Con bolsita o así nomás. Con todo. Voy a dar a usted mañana. Ya. Ok. Ya, pues. 차차. Chao, hermano. Gracias. Chao, padre. Pronto. 이제 저희 다음 어디 가죠? 이제 미사 끝나고요. 꽈트로 라구나라는 호수, 거기 이제 플라멩고들이 있다고 합니다. 그래서 구경하러 가도록 하겠습니다. Sí, pues. 여긴 두 번째 호수군요. 어디서 오느냐에 따라 다르죠. 저쪽에서 오면 세 번째 호수가 되고 여기서 보면 두 번째 호수가 되는 거예요. 이제 플라밍고 이 마을 저 마을 이렇게 사실은 진짜 하늘이 파라면 구름 없으면 정말 파랗거든요. 이 호수가. 네. 선생님 저 플라밍고 한번 찍어보세요. 확대해서. 저기 플라밍고가 있네요. 영상도 한번 부탁해. 경치가 아주 우와 진짜 장관이네. 여기가 무슨 마을이에요, 지금? 홈바빠따요. 학생님들 쿠스코 갈 때 맨날 가는 그 마을 있잖아요. 아, 저 빨간 다리 기억 안 나요? 기억납니다, 그러니까 지금. 저거요. 야, 여기구나. 네. 그러니까 제가 말한 대로 저쪽 산 이쪽 산에 계곡처럼 이렇게 협곡처럼 이렇게 가는 도로고 그다음에 이렇게 딱 돼 있는 거. 우와, 이쁘다 진짜. 안 이쁘다.